洗濯機の使い方はメーカーやモデルによって異なることがあります。この動画では洗濯機の使い方を英語で外国の方に簡単に説明できるよう一緒に練習しましょう。まずは1文ずつ例文を聞いた後に内容をイメージしながら音読をします。This is the washing machine. Put your clothes in and press this button. Please leave the door open after use to prevent mold. Put detergent in the top drawer. If there's a problem, let me know immediately. 次に1文ずつシャドーイングをして正しい発音で読めるようにします。This is the washing machine. Put your clothes in and press this button. Please leave the door open after use to prevent mold. Put detergent in the top drawer. If there's a problem, let me know immediately. では最後に瞬間英作文を行って自分でスムーズに話せるようにしましょう。This is the washing machine. Put your clothes in and press this button. Please leave the door open after use to prevent mold. Put detergent in the top drawer. If there's a problem, let me know immediately. この動画が少しでもいいと思ったら、グッドボタンお願いします。チャンネル登録もお願いします。